Diphu Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin kechok aningkan alir alon pen katalon. Students and Youth for Justice mate thihek pen SYJ abitung atum pen pherangke amei kangni. Helping Hand for Artisan lapen Government of India Ministry of Textile atum pen bang 100 aphan therang lapen choi keroi machine keron pon. Diphu ahithi along ingdeng pho Than Rongker karkli mesen pen pachun pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School ningkan 50 kechok mate Sertalin asengkan kechok arni Thangthang niphai 26 pen pangcheng ponsi Thangthang niphai 27 arni an mei ingni pon. Labangso amei along alohi man pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Rengbonghom Higher Secondary School Managing Committee meiphu kongchunbang Lothanbang lapen kacharli bom klimsomar atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum CEM lapen EM ingni thulong pulote labangso school aphan un-an pen nangcherap nangchetodun bompo pusi mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang lamjai pon. Lapen kadokave aphan ke kerap kapajir pon thek-et-edetlo bonta un-an pen ke bor-i pon bomlo puta ningje ponthu. Golden jubilee বহুত ভাল লাগিছে। মই আপোনালোকক কৈছোঁ আজি সেই গল্ডেন জুবিলি আমি সকলোৱে প্ৰশংসা কৰিব লাগিব। Education is the backbone of our society. Society development, society advance, society unity through education. Without education, we cannot do anything. So we need quality education in Karbi Anglong. মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, গোটেইখিনি পূৰণ হ'ব বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজ, মই এইটো ক্ষমতা নাই, সেইটো কেপাচিটি মই নাই। কাৰণ ভগৱানে যদি চব মানুহক চাকৰি দিব পাৰে, ভগৱানে যদি চব মানুহক নিজৰ ইচ্ছা মতে পূৰণ কৰিব পাৰে, সেইটো আমি দেখা নাই। ভগৱানে আমি সদায় বিচাৰোঁ আশীৰ্বাদ। ঠিক তেনেধৰণৰ তুলিৰাম ৰংহাং ৰাম, এইটো অৰিজিনেল ৰাম বুলি নহয়, ডুপ্লিকেট ৰাম, মই সদায় কৈ থাকোঁ। তুলিৰাম বুলি লিখে, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং যে ৰাম শব্দ যে আছে, দেউতাই এইটো যোগ কৰি দিছে তুলিৰাম, কিন্তু অৰিজিনেল ৰাম নহয়, ময়ো ডুপ্লিকেট। যে চব মানুহক মই সন্তুষ্ট কৰিব পাৰে, মই এইটো মই স্বীকাৰ কৰিছোঁ, মই নোৱাৰোঁ। কিন্তু যিমান পাৰোঁ আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ, ভগৱানৰ আশীৰ্বাদ, ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ, যিমান পাৰোঁ মই চেষ্টা কৰিছোঁ। তাত নোৱাৰা যিবিলাক আছে, বহুত আছে, সেইবিলাক আপোনালোকক ক্ষমা কৰিব বুলি মই আপোনালোকৰ মই হাত ভৰি ধৰিছোঁ, বেয়া পাব নালাগে। কাৰ্বি আংলং Rengbonghom Higher Secondary School along Sertalin sengkan katalon pon along alohi man pen kedo atum kachetongdun atum aphan Rengbonghom Higher Secondary School headmaster pen kachoro pajir pon. Keja ponji ma lapen school along kosonsi thanbang atum osomar aphan lo kethanji ma, pen chenglok school kosonsi keranji ma, lapen nelitum aphan isi nangkachechak ang dolo, la ningthepiklo. Athema nelitum akesung keboi do, jasemet pet akesung abang ke lalo, nelitum staff shortage, athema nelitum school along intermediate post four lake vacant do, sanction post, lason thangthaksi subject teacher lata phli vacant do, lasi lahai alangli nangchechak anglo je kopima kesung keboi kedo, la-an abang ke alangli nangpapleng pipo pu la ningthepiklo, ningsampiklo. Lasi lason thakthak jongsi nelitum aphan avarsai nangpi, nelitum aphan lason thakthak kesung keboi nangrapbom pulote nelitum ta osomar aphan lo kethan kepathekji aphan un-an ke bor-i ponpo. Lapen nelitum ta alanglitum kematha ateng mate lo kecharli ahin kepaprangji pu alanglitum jitu kebor-i pon ateng nelitum ta un-an ke bor-i ponpo, cherap chetodunpo. Lapen nelitum chopha pon do Guest of Honor Horen Sing Bey, Honorable MP, alangli ta nangchetongdunlo. Lapen Bidya Sing Engleng, Honorable MLA, alangli ta nangchetongdunlo. Lason nangsi Jogot Sing Engti, Honorable EM lo ning samolo. Lapen nelitum Sertalin Katalon along nelitum ining kachethe, ining kamatha ateng plenglo pusi neli ning mathalo. Lapen nelitum school teaching staff do-an ta lapen Golden Jubilee Celebration Committee ahin pen ta nelitum alanglitum aphan ning ingsamlo. Thangthang niphai 27 arni Sang Tihidi Student and Youth for Justice atum pen pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ke sorkar pen nangkapale IAY hemso keduk kelak aphan kapanongpi pen keboidet atum aphan pilo lapen aning arong rintilo. Bonta ningduk meme alam ke ke-ongdung ahem patangpipedetlo. Bokajan block along nangkele IAY ahemso 2014 to 2015 aningkan pen non puan ta patang thekthedet. Bokajan block arlo jasemet lakha 22 Sarupathar constituency along penang an hemso ningkan pho throk pu-an aningkan plengdet aphi non pu arni an ta patangtedet. Lasonsi nelitum thekdamlonglo 2014-15 aningkan block pen ahemso nang sanction lo 520, anke ladak complete pu pilo 520 nil zero pulo. Laso aputhak ko-an ahok ma pu nelitum ritarliplo. Laso keritarlipbom along nelitum thekdamlonglo 14-15 aningkan along block along pen kepatangte hemso dopiklang. Mane ahem ke ainghap avedet, mane ahem ke akhirki avedet, lahenlo evidence. Mane ke ahem ke adha padochot, bi ta kokno, phak ta kokno ansi kivi block atum. Lasi nelitum abangke laso aputhak abangke Karbi Anglong atangka nangpanhokpi apotsi non kevangji tarik 10 arni abangke block along nelitum aphan memorandum ta pidam-etlo, ultimatum ta pidam-etlo lasi. Non nangkeleji There niphai 10 arni Bokajan Police Station along lamhoi pabonponji aphan chesikponbomlo. Tarik 10 abangke nelitum dak Bokajan thana along block aputhak nelitum FIR pidampo. Lalo nelitum petition apo, laso aputhak abangke alangli step ko-an tong dengji ne alangli le nangpatha. Lake hearing dothupo neli. Lason thakthaksi ilitum theklonglo. Penang an Sarupathar vai kang. Lapen Sarupathar constituency arlo RJ Road lapen Link Road kapatangtedet Ajit Kumar Das aphan kedamtang achiklo Arkoi niphai 22 arni lamhoi pabonponlo. Aphansi neli pudamji, Sarupathar vai kang along ilitum EM ta dolo, Jogot Sing Engti. Alangli pulo, lake Dream Road pusi pupu mati. Alangli a Dream Road lo. Seta pini a Dream Road ladak theklonglo nanglitum. Ali ke ko-ansi me ma, heno ma ke nanglitum ta theklonglo. Kedamdetji aphan nanglitum mathadet nanglang lake. Kedamtang nelitum penang an labangso aphan nelitum achisonglo. Seta pini arni an ta kadokave ta EM ta dolo, EM seta pini arni thang action ta ave, lapen alangtum pulo, development, development pu seta thang development dak theklongle nelitum Sarupathar. Sarupathar ali hong ko-an kedo. Sarupathar ke la ekbar jengput anve. La ekbar jengput la ali isivet anta chobonai dekthek. Komat arleng thema lake nanglitum theklonglo mati. Labangso block SYJ CCGS Rocky Tokbi pen kaningjepon ke labangso hemso kethak KASC Principal Secretary, CEM, EM atum aphan anta pachinilo, bonta non puta block officer atum aphan thang kangsai thekthedet ke manghu meme puta ningjepon. Laso pherangke amei along CC SYJ Rocky Tokbi, BDC meiphu Longbamon Rongbong lapen SYJ asong along keklem rapet atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Officer atum aphan ko-an ne pidet setame, Principal Secretary pen chenglok, EM, CM aphan ta pachini laplo, puvoiphit setame pini arni anta action nelitum theklongle. Sa non a-terms kejutpo. Seta pini arni anta labangso block officer atum aphan kenep kangnang ave. Lasi nelitum pen abangke non kevangji date 10 abangke nelitum FIR launch po, alangtum amen pen, ladak block officer komatsi lahai, kopine, aningkan along related kedo-an officer atum aphan abangke case nelitum piponji pusi kematha. Lasi kachidan abangke ko-an. Helping Hands for Artisan atum kachepatirpi pon along Government of India Textile atum cherapdunsi kedamtang Thangthang niphai 24 arni pen phirthak kethak aphuthak seke kipi pon asai dengponsi Thangthang niphai 27 arni Handloom and Textile Diphu asai hem along bang 50 atum aphan therang keron pon. Labang so aphi Diphu ahithi along kedo Diphu asai hem along bang 50 atum aphan pe ri keroi a-machine ta ron ponthu. Labangso keron pon along aluhi man pen Howraghat MLA achor Sangpi Sabina Teronpi lapen Guwahati pen kevang Handloom and Textile Officer atum chetongdun. Jibika aduntu. Pini ke kepajutsi lo 24 pen pini 27 anlo nelitum la pini abangke awareness lapen pini abang awareness anke dam-etlo apot pini abangke toolkit distribution, toolkit distribution la abangke handloom along ta handloom along bang 50 aphan therang ronlo lapen ladak Diphu Club along abangke machine si kum 50 pini ronlo. Setame abhak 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 do-o apot, a-group a-group do-o, lasi a-group a-group ron ponthuji nelitum lapen Ministry of Textile pen, Ministry of Textile lapen Helping Hand ke penang pensi kechenglang ningkan kethom aphan. Setame Matipung Boakota Somabay Samiti pen abangke nelitum ha 2000 aningkan pen ta nonpu anta klembom, cherapbom lapen aningkanvang setame nelitum lapusonsi hon setame ron lapen therang setame ronver lapen ako la machine setame nelitum lasonsi aningkanvang ta ron ponbom lapen penang ke, penang abangke ako la Helping Hand ta pen ta nang kecherap pen ako penang ta pangcheng thulo, la penang non ke, penang keron abangke Helping Hand pen, aningkanvang abangke nelitum Matipung Boakota Somabay Samiti pen, lapen nelitum kacherap Matipung Boakota Somabay Samiti lapen Helping Hand pen, Govt of India, Ministry of Textile ahin pen, lapu-ansi nelamthe ripcheklo, kardom. Aningkanvang ason thakthaksi pini Thangthang niphai 27 arni Greater Diphu Bazar Committee atum pen chepatirpi ponsi Diphu ahithi along ingdeng pho Than Rongker karkli mesen pen pachun pon. Pini laso Than Rongker karkli pon along vomut vokan anta mephun. Labangso aningkan thang kesung keboi ta phophedetji lapen rengdok rengni pensi labangso asengkan dothak longji pusi kurusar atum pen pherangke athengno ningje pon. Laso Than Rongker karkli pon along Greater Diphu Bazar Committee dunmeiphu, CEM Tokbi klembangphu atum, Diphu ahithi along kulat ahemphu atum anta cherap chetodun pen mesen pen labangso Than Rongker karkli pachun pon. Hemphu lapen Inglongkiri, Derong, Diphu lapen Inglong Ariso Than. Lasi pini nelitum kai keklem ason ke vomut vokan ke mepik, hanve anta bi ta chingto, lapen vo ta kapar-e angse, langthe langpong ta kapar-e angse. Lasi non kevangji aningkan sita nelitum kai klembom Karbi aron ateng ke vomut vokan kelang ateng ke hithi, dak Diphu hithi ta klarven si doji pusi nelitum keklem kedam atum ke ning kamatha dam lapen ketheklong ateng lahelo. Ke Hemphu lo. Hemphu. Pen isi ke Inglongkiri. Lapen isi ke Derom iklo. Derom adung Diphu lo, Diphu adung Inglong Ariso. Inglong kehai la, nelitum son pho si pini klem pon iklo. Si bang apu dari ta mesen. Hanve ta kachingto mesen sa, vo ta kapar-e angse, langthe langpong ta par-e la. Greater Diphu Bazar Committee chepahingpu pen dak tum Khamti Rongker karki ponlo. Labangso karki nangkok labang lo. Nelitum ladak bazar punot Diphu Greater Bazar along nelitum la isi hambang isi badak rong isi asonsi nelitum chematha ponlo. Laso ke chematha pon, nelitum chematha pon pensi laso apotsi nelitum ladak aningkanvang ason pining le thot ta than rili charki ponlo. Kedamtang aningkan nelitum aphan mesen pen damlo, non kevangjilang aningkan ta mesen pen kevang aphansi nelitum Arnam athengno hirjume chohang ponlo. Khonta lo nanglitum laso Diphu la market along? Neli ke non ningkan kethom pilak dolo. Ingdeng pho an kechok. Non an ke, pining an ke ingdeng pho kechok. Ingdeng pho kechok tame kedam. Nelitum akehai, MP akehai sitame nelitum nangchetongdun. Si alangli sitame nelitum aphan lason ning nangpatikanglo, lason meeting along kadokave sitame lason chiklem pon apot alangli ta. Si nelitum aphan bidi suri ta nangpatikang. Non ta February lang. February chiklo si nelitum kadokave pon. February fix tame la corona abu dokok mat pini. Aphrang la February la Thangthang niphai krepho arni an ke COVID protocol dokok lang mati. Lasi la COVID protocol padamdet aphi si ilitum la chesik chedanglo lasi pini ingkoi ra throksi arni si ilitum laso than karki abang pado ponlo. Athema COVID protocol pulote ladak Diphu along ave pu alang kadokave protocol ke isivet mati, lasi la koi nangkok. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.